После большого хаджа можно ли совершать малый хадж без махрама? Бегьуларх. МахӀрамив вукӀиз ккола цадахъ. БичӀчӀулугури? МахӀрамив. Дица гъуркьисала ясги ячун, гъолъул вац витӀана, дирго васха, ясги ячун. Дида абидал цӀаларав чияс абуна, ва вас гӀебеде хӀежалъул иш гьаза вугев гъобилаха, жамагӀатккун жийгоги гъойитӀиз бевлъидалин дир ракӀ паракъалъичӀо. Щай, мисалалъе босани, гьабсагӀат дир рикӀа, дур рикӀа, ГӀабдулла, чӀужу дуя лъугьана унтун жо абун, гьей дур дир чӀужуялъе гӀоло, дува долъухъ балагьун чӀезе хӀадурал руччаби рукӀули? Я. Киназулго хӀаракат букӀула хӀеж лъугӀараб мехалъ рукъуре инеха. Кокол гьабурал чӀвазе хӀадурал. Кун кокол гьабурал чӀвазеги, мун гьеб дидасаги бихьарав чиги вух. ГӀадамал доб заманиялъ бугеб хӀукму жакъа кьезе ккани, доб заманиялъ ругел гӀадамалги, доб заманиялъ ругел иман-яхӀги букӀиз ккола. ГьечӀого гьеб хӀукму босун кӀалъалев чи ккола, чуть-чуть чохнутый абулеб лъалебищ дуда? Я. Чохнутыйха. Гьелъе мисал бачилица дуеха. АхӀулго хӀалда, гӀалимзабазул хилаф гуму салатул хавф балищ баларищ, рагъул майданал бале какха жамагӀат гьабун, нуца халабе рагъул майданалагицин жамагӀат гьабун как тулеб букӀичӀо цебе гӀадамаз. Ниж жакъа рагъ гьечӀони какде вачӀулев чи чан ватулевха. Гьанже загъалав абун чи вукӀуну дувах. Берару гӀалимчи хварщиса киназда лъалев, дияб зилуса Расулица бицараб жо буго. Аллагь жинде гӀурму кьеги. Гьалцо-цо гӀалимзаби лъугьун гаргайз Ибну ХӀажарис гьадин хъвадулев, пуланав Рамилияс гьадин хъвадулев, гъос амугав Ибну ХӀажарги гьелги гьаб жо хъвадулев махалъ, дол рукӀанила хӀужраялъул жан, нилъ гӀадан ахӀулго хӀала гули цӀадида гъоркь рукӀичӀила, жируча жин-жин бакӀала баянав мичӀулугури. Гьелъул хӀукму мусульман Ибну ХӀажарица Рамлиясги абураб гъонилъуге заманиял данде ккезе ккола, заманиял данде ккечӀунани, цинги гъо битӀун букӀинищха?